Мортаза Ғүбәйҙуллович, тәү сиратта бөгөнгө осрашыуға мин үҙем шәхсән ихлас күңелдән шат. Һәм һеҙгә шундай һорауҙы бирергә килә: һеҙ үҙегеҙ Башҡортостанда ғына түгел, Рәсәй кимәлендә шундай юғары көслө хәйриә фондын ойошторған кешеһегеҙ. Был хәйриә фонды ниндәй эштәр башҡарғанын беҙ барыбыҙ да күреп белеп торабыҙ. Һеҙ үҙегеҙ ошо фондтың эшмәкәрлеге менән ҡәнәғәтһегеҙме? Эше менән, уның һөҙөмтәләре менән? Күп эшләне, күп ниттек. Налогын да түләнек, бөтәһен дә түләнек ваҡытында. Ваҡытында бик ҙур ярҙам китерә ине ул республикаға. Самый крупный налогоплательщик ине. Ну, хәҙер, конечно, фондың бәләкәйҙе. Сөнки теге системалар алышынғас, ниткәс, ә былай мөмкинселек буйынса күп ярҙам иттек инде. Күп ҡайҙа пожар булған, ни булған, алар көн дә киләләр монда. Файҙаһы бик күп инде, но халыҡ бөтәһен дә белмәне. Мына фондлар эшләнек, фоклар эшләнек районнарда, больницаларға ярҙам иттек, особенно ни 18-нсе больницаға, нигә глазной больницаға, ну, Уфала больницаларға күп ярҙам иттек беҙ. Самый ауыр ваҡыттан халыҡ килә бит инде. Кемдең бик ауыр хәлләре, особенно теге пожардан һуң или авариядан һуң, детский фондтан да киләләр инде беҙгә. Ну, файҙаһы күп инде. Фонд булырға тейеш. Ул бит беренсе фонд Башкирия, моңарсы фонд юҡ ине бит инде. Особенно фонд күп ярҙам итә ине мәсет төҙөү буйынса. Халыҡ күреп тора, стройка туҡтаны. Просто мына үҙем бөтөп бирәйем, үҙем просто үҙемә ҡыйын мына нисек инде туҡтатырға мөмкинселек бар ине, аны эшләргә кәрәк инде. Ну, вообще күбеһен больницаларға, ауыл районнарҙа мәсеттәр төҙөргә әле һаман да ярҙам итеп торабыҙ. Мына мәсет тигәндәй, мәсеттең киләсәген һеҙ үҙегеҙ нисек күрәһегеҙ? Төҙөлөш дауам итеү мөмкинлеге бармы? Ну, халыҡ көтә, ну, сөнки беҙҙә обстановка икенсе бит ул. Теге ниҙә Татарияла күп күп түгел. Беҙҙә предприятиелар ниләр күп түгел. Бит Татарияла анда предприятиелар да күп. Беҙҙә бит мына бөгөнгө көндә нефтезавод ҡалды ла, моторостроительный завод. Ҡалғандары бит весь бикләп бөттөләр. Предприятиелар юҡ. Бына яңынан восстановить итергә кәрәк. Ошо простой халыҡтан бит аҡса һорап алып итеп мәсет төҙөп булмай бит инде. Анда бит где-то пять-шесть миллиардов тора ул. Әле 2 миллиардҡа яҡын аҡса түгелде. Ну, әллә бөгөн мөмкинселек бар. Әкренләп, әкренләп ул мәсетте эшләп, хотя бы бер өс-дүрт йыл эсендә эшләп бөтөргә була. Башҡортостанға килгән ваҡытлыса республика башлығы билдәләнде, Радий Хабиров. Уның турала нимә әйтерһегеҙ? Ну, уның турала, ни, мин аны бит бәләкәйҙән үк беләм, уҡыу, ни, институтта эшләгән саҡта уҡ. Турцияла уҡыны, семьяһын беләм, шуны күреп ҡалдым да, мәтәм, мына дигән йәш егет, кандидат наук, как раз беҙгә Гимаевтан һуң әйбәт кеше кәрәк. Мин аны, минең белән эшләне ул ике мең дә өсөнсө йылдан алып, ни, һигеҙенсе йылға ҡәҙәр. Хәҙер школа үтте бит, ниҙә, Мәскәүҙә. Грамотный, исключительно. Ул, ана как раз шуның кеше кәрәк ине беҙгә. Һәм уға бөгөн нимәгә иғтибар итергә кәрәк? Нисек уйлайһығыҙ, республика Халыҡ менән эшләргә кәрәк. Халыҡ бит, элек бит беҙ ваҡытында һәр бер район менән көн һайын йөрөй инек, райондарҙа йөрөй инек. Шунан главалар любой ваҡыт миңә киләләр ине, субботамы, воскресенье ҡарап тормайлар. Һәр бер үҙенең һорау менән киләләр, ҡаршы ала инек. Хәҙер бер-бере менән дә һөйләшмәйләр ҙә. Бер глава район, икенсе район глава менән даже күрше тороп, бер-береһенә йөрөмәле. Алай ярамай бит инде. Шуның өсөн аңа тоже элек, мына элек йыя инек халыҡты, йылына өс-дүрт мәртәбә йыйылып, Башкирияны ҡарап сыға инек. Ҡайһы главалар бит, ҡайһы район ҡайҙа тора, йәшәй икәнен дә белмәйләр. Ну, мин аңа аҡыл бирә алмайым. Һөйләшеп торҙоҡ, ултырҙыҡ беҙ аның белән. Ну, үҙе нитер инде, принимать любое решение. Аның ул хужа, ул хужа булғас, хужа булғас, хужа булырға кәрәк. Әммә һеҙ үҙегеҙҙең шундай бай тәжрибәгеҙ белән ярҙам итергә һәр ваҡыт әҙер инде, шулай бит, Мортаза? Мин аңа любой ваҡытта әҙер. Мин аның килеүенә бик ҙур ҡыуандым. Бөтә, минә, мин генә түгел, бөтә халыҡ та ҡыуанғандыр инде. Һәр ваҡыт һеҙ ауыл тормошон, ауылда йәшәүселәрҙең тормошон яҡшыртыуҙы тәүге маҡсат итеп ҡуяһығыҙ. Бөгөн ауылдың тормошон нисек баһалар инегеҙ? Ауыл халҡының тормошо, уларҙың йәшәйеше тураһында нимә әйтерһегеҙ? Әле ни тиләр, мына молочная республика тиләр. Ауылда бит мал ҡалманы хәҙер. Хәҙер ауылда көтөү дә юҡ, ни ҙә юҡ, потому что халыҡ тоже мал тотмай. Мына Уфанан бит элек Уфаны китте һинәң, кайт авылга кайтканса көтү ҙә көтү ине. Хәҙер көтү ҙә юҡ, ни ҙә юҡ, авылда рәхәт. Эш тә юҡ, разве так можно? Колхоз, совхоз, какой-то форме надо было сохранить. Авылда әле йәшәргә була. Мына медпункт булырға тейеш, мәктәп булырға тейеш, школа, физкультура, авыл халҡына мөмкинселек булырға тейеш. Иначе шуның өсөн йәштәр китә бит инде. Клуб булырға тейеш. Хәҙерге тормош элекке белән сравнить булмай бит инде. Бөтә мөмкинселек бар бөгөн. Элек бит авылда торғала йорт һалһа, пыяла һала юҡ, шифер ла юҡ, нилә. Хәҙер бөтә нәмә бар бит эшләнгән. Эшләгән кешегә хәҙер бөтә мөмкинселек бар. Авылда йәшәгәндә егәрле булырға кәрәк. Егәрле булырға. Ире лә, ҡатыны ла бергә эшләргә тейеш. А то ире булай булһа, ҡатыны булай булһа, конечно, тоже ауыр. Егәрле булырға тейеш. Яңы хужаның иңендә яуаплылыҡ ҙур, шул уҡ ваҡытта республика халҡы ла әүҙем булырға тейештер, шулай бит? Яңы хужаға ярҙам итергә кәрәк. Яңы хужа барып күтәрергә тейеш Башҡортостанды. Мортаза Ғөбәйҙуллович, яуаптарығыҙ өсөн рәхмәт, сәләмәтлек һеҙгә.